Ha, ya, ya. Ha. Yo mari tanyo hukum bilo tekepik doh, yo berat jugok nok jawab doh. Yo ore tekepik yo berat ni. Ha, tak apolah, setiap masalah dio ado jale keluarnyo. Nah, likulli da'in dawa'un. Setiap penyakit dio ado ubat. Ha, lain pado penyakit tuo nge mati tak ado ubat. Semuo penyakit ado ubat. Ha, jadi seore itu dio punyo duo isteri. Tapi dio beristeri secaro sembunyilah. Itu rupo-ruponyo tu. Rupo masalah pehe pado tu apabilo tahu dio hok tuo, ha, dio pehe kato dio sembunyilah. Ha, dio sembunyi. Apo pulok dio tak ado apo, tak ado syarat keno wi tahu, tak ado syarat mitok izin. Nah, itu ke? Kalu syarat mitok izin tak bini pak bilo, sapo nok izin ko? Yo izin jugok, tapi izin ado tapi. Ha, dio nok bini buleh, tapi keno buat dio. Apo? Ha, nah itu ke? Bakal dio kato gini, ho, dio nok bini, maknonyo demo tak saye kito lah, tapi demo nok bini. Oh, kalu itu pana jawab, saye doh be nok bini sore lagi. Ha, kok mano, kok mano tak pehe ni? Ha. Demo pehe kato dah saye tak bini lah sore lagi. Ado saye doh pasal bini sore lagi ni. Sebab kalu tak saye buat buke bini sore lagi, dok bini lain. Ha, dak bahaso. Buat ni bini lain. Ha, tu. Ni dak saye buat ni. Bini sore lagi, kerano saye hok ni doh. Tamboh yo sore lagi. Gitu dak? Ha, tu dio. Mako tak ado syarat terlatih atas redha. Ha, tak ado syarat redha. Cumonyo kito nok ambik redha, nok wi tahu tu, nok cari jale selamat, mudah-mudahe tak bergaduh kemudie. Kalu adonyo peluang. Tapi napok tak lagi. Lalu tu sembunyi. Tahu-tahu siap doh. Ha, kalu lah. Ore ni kecek apo? Alawak. Keno kecek alawak. Alawak lah. Alawak tak ado lah mano, alawaknyo suruh cerai dio gitu yo lah. Hinggo sapo hok ni pun tak berani nok gi gili. Ha, itu masalahnyo. Tak berani nok gi gili. Ha, mako bilo tak berani gili, bagaimano sedangke hukum gilire ni wajib, kato gi. Ha, ni pana-pana kito, dio pana, nok pana. Nah, ha, berani kerano benar panggil. Pana-pana, apabilo nok gili tak leh, kito wak hubungi lah pulok, maaf, wak kade-kade ni, kade ado alawak ni. Tak apo sega ni keno gitu, oi. Ha, nampak tak apo, dio redha. Ha, dio kato sajo tinggal dio jo. Ha, kito pano wak guano ni, tak apolah, dio redha. Buleh mari berapo hari sekali pun tak ado apo. Di segi nafkah zahir kito tak ado ketinggale. Ha, di segi nok duduk sani tu, ore panggil dale keadae cemah. Jadi man, buleh cari buka masalah. Kade demo buleh sabar, apo hok mudo buleh sabar, buleh redha, walaupun 2 hari sekali, 3 hari ke berapo, dio redha. Ha, apo alhamdulillah, setakut-takut nge Allah Taala lah. Jadi tu ke? Ha, tu dio. Lepah tu, duk nge keadae begitu, tak ado apo-apo jiko baleh hok mudo nu redha. Ha, tu. Lepah tu nok tamboh apo lagi? Gano? Oh, balik mudo dio mitok suruh cerai. Di segi nafkah dio dok beri sokmo. Cumo nok gi tak leh kerano hok ni tak wi gi. Ha, tak wi gi, pah nu pah tak ado mari, mitok cerai lah. Oh, hok tu sene lah mitok cerai. Ado kito lah. Kito pikir tengok hal tu hal lagu mano, nok gi tak buleh. Nok gi tak buleh, duk gini tak buleh, tak sudoh. Hok nu pun dah mitok cerai. Tengok pado maslahat, ha, cerai. Gitu. Ha? Ha lah kito mau cerai, muko jadi nok. Tapi nok tu, nok tak keno caro, nok gi tak leh, nok guano ni? Ha, duk tak sudoh. Ha, tak buleh panggil beri mudarat kepado perempue. Beri mudarat. Sabit tu lah bilo tak nok gi, sebab tu ado taklik, ado apo, nok jago situ doh. Jago jadi mudarat perempue kito tak apolah, tokse kito cerai. Perempue nok cerai ko, nok cerai dio tak jatuh. Melainke kito wakil dio. Namo tokse aku, mu cerai diri mu. Ha, kito wakil. Dio pun selalu aku tolak diri aku. Ha, masalah. Jatuh ha. Kan kito wakil dio. Pah tak ado jale yang nok cerai diri dio ke selain pado tu. Melainke ado tepak pengadu, yo gi mengadu. Ha, mengadu saat ni tu. Kalu tak ado taklik apo, koho dulu panggil, kiro bercaro itu ini. Ha, napok tak jadi, lalu buat taklik. Sekironyo kalu aku tak buleh duduk sikit-sikit, mako bilo dapat tertolak iyo. Ha, tu buat taklek. Tetapi di hari ni buke terjadi masalah baru buat taklek. Buat taklek dari awal. Itu kan? Kan nak jago hok gini mo asalnya. Ha, itulah pulai kepada situ. Dia minta suruh cerai. Ha.